Barita na uli na sinurat ni si Markus. Biddo pito. Dongi gak morpungo matu ibana akka parise do debas yan akka si boto surat na Rosia Jerusalem. Jadi di ida na sidama debas yan akka si sianai na jog-jog tangan mangan sagu-sagu astuan na mangan sojolo morbugi tangan. Ay idang mangan akka parise do sude halak Jahudi anggo soju molo ia si tutu tangan na diburi mangihuton tona niak tua-tua. Do akan nasian onani idang dipangan nasida ia sojolo diburi alai laddo na asing dope na binuat nasida sian nagobi sigado tion. Pamuri ni akka panginuman dot geddi dot akka pigat tubaga dot hasu hutulan. Dongi disukun akka parise dot akka si boto surat maibana. Puasa so di parangyon hasisianmi tona ni na tua-tua ay namangan sagu-sagu do nasida so magburi tangan. Alai nin nama mangalusi nasida. Masede gaddo disurigakko si Jesayas tario tuhamu akka pangasi songon natok surati. Dipasangap bibir ni halak na sabang sodoau alai daodo kohana sianau. Alai idang morniula pangoloi nasida diau di nama modaon poda na pinatik ni jolma. Ay nama nadiko kamu di patik ni debata. Patik ni jolma do tirado tihamu taringot tumamuri akka geddi do akka panginuman do na asing sisongoni lad di baik kamu. Jadi di dogma tu nasida masa de gaddo di topas samu patik ni debata mangarado tion tona ni na tua-tua. Ay di dok si Musa do posangapi amangmu do inangmu akup ni manangise na mamurai amana manang inana ikon mate do bunuon. Alai didok kamu molo didok sada halak tua mana manang tu inana horban na madok pelea doi molo tungadong diau na hasea diho. Jadi idang be di luas samu ibana paturion mananga tua mana do tu inana. Ay topas samu do hata ni debata ala ni tona tinonaon muna tudos tusi maseladu diulok kamu. Dongi di jauh mana togopi saluhut di dogma tu nasida. Saluhut nahamu tangyok kamu ma. Idang adong manangaha di balian ni jolmai na paudaron ibana molo bongot tu bagasan. Alai na ruak sian ibana ido na parodarot jolma. Manangise na mok pinggol na mok binege di bege mai. Jadi dung lao ibana sian na togopi tu bagasat jabu disukut akka sisian na maibana taringot tu upamai. Jadi di dogma tu nasida asa dohot doamu ape naso mangatusi idang dapat rohamu nasoto pahodarot jolma saluhut na Rosia balian tu bagasan. Ay idada na bongot tu bagasan rohanai na tubutuhana doi lao dungi bolong doi muse di inganan nasoding ido ubaid iya saluhut na si panganoni. Alai nin nama naruak sia jolma ido na paroao jolmai. Ay sian bagasan roani jolma do ro pikiran na roa lakup-lakup bor mainanon pabunuon panakoon haangaton hajahaton pangasion late-late pis mata jahat ni panaili lea-lea cukat ni roha haoton saluhut na akan najati na Rosiat bagasan ido na paudarot jolma. Dongi hema ibana laut tu pagbaluan ni Tirus dohot Sidon. Dongi bongot maibana tu sada jabu idang jadi boto ni manangisi di rohana alai idang torbay sabuni. Ay dung di begay na ina sa halak tagyok tu ibana
Rodo ibana mok sobat tu labung ni patna di bain mok to di nahodak do berguna. Alai berugogit do ibana na tubuh di siropo inisa jadi delek-elek ma ibana asa dipabali sian berguna begui. Alai dinna Jesus mamat dok ibana. Loas jolo butong akadak danaki ay idang natama buato sagu-sagun yakadak danaki madagugot tu akabiyang. Alai ninna mamangalusi bana. Olo da Tuhan ay dohot do akabiyangi mangan ditogu ni mejai akateba-teba na pinokpisikon yakadak danaki. Dungi di dogma tu ibana alani hatami lao maro nungaruar begui sian borum. Jadi dunggo ibana tu jabuna cupaksa ma borunai modom di podoman nai nungaruar begui. Dungi lao ma ibana muse sian pogbaloan ni Tirus dot Sidoni. Lao tu tau Galilea sia tonga-tonga ni akka pogbalohan ni hutu na sapului. Dungi di bon na sida masada halak na nengel na maol makuling tu ibana. Dungi delek-elek na sida ma ibana asa disapeo tangan na tu ibana. Dungi di boan ma ibana tu nasoding sian na togopi di bain ma jari-jari na tu bagasan pinggol na. Dungi mok sitijog ma. Dungi di jama ma dilana. Dungi manaili ma ibana dopak banua gijang mokosa godang ma ibana. Dungi didok ma tu ibana pata na madok mukap maho. Dungi pitong mukap ma pok binegian na har ma dohot ihot ni dilana jadi ture ma ibana makatai. Dungi dipopai mana sida asa unang dipabuah-buah manang tuise. Alai lam dipopai ibana nasida lam gogo nasida mamagi tausa. Jadi terlobi longang maroha nasida didok nasida ma. Nunga denggan saluhut tiban ibana. Do akan nengel gape bok bidege. Do akan nasoma lomak kuling kebe makatai di bain.